Тааттаҕа доруобуйаларынан хааччахтаах дьон хааччахтаах дьон уопсастыбалара 1997 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Бу эйгэҕэ 25 сыл устата бэриниилээхтик үлэлээбит Саргылаана Романова сырдык аатыгар дуобакка аһаҕас турнир тэрилиннэ. Күрэххэ Дьокуускайтан, Намтан, Хаҥаластан, Илин эҥэр улуустарыттан барыта 34 доруобуйатынан хааччахтаах киһи кэлэн күөн көрүстэ. Бастаан утаа улуус таһымыгар оҥорор кэпсэтии кыттыан баҕалаах киһи элбэҕинэн улам кэҥээн биэс улууһу хабан тэрилиннэ. Онон күрэхтэһии киэҥник сүрэхтэннэ. Саргылаана Павловна уопсастыба үлэтин саҕаласпыт уонна бары ымпыгар-чымпыгар тиийэ өйдүүн-сүрэхтиин бэринэн үлэлээбит киһи буолар. Ханнык баҕарар үлэни кини барытын кыайан, наһаа үчүгэй сүүрэн кэлэн биһи дьиэбитигэр кытта оҥорор этибит. Инньэ буллаҕына кини үрдээх үлэһит. Ити үс общество үһүөннэригэр картотека бүтүннүү тэрийэн олох наһаа үчүгэй үлэлээбиппит. Бу күрэхтэһиигэ Саргылаана Павловна туһунан элбэх бастыҥ тыл сырдык ахтылҕан буолан кэпсэннэ. Чахчы кини ылыммытын ыпсарар, соруммутун толорор, амарах майгытынан дьоҥҥо ытыктанар киһи этэ. Туоба төрөөрө туппатаҕа хаахаматтыыр дэтэ. Ону таһынан кэлин өссө ылсан үлэлээн, кэҥээн кини сидящий волейбол курдук оонньууга олорон эрэ оонньуур этэ, үҥкүүлүүр, индийскэй үҥкүүнү олох үҥкүүлүүр, барахпакка үҥкүүлүүр этэ. Бэйэтэ хоһоон айар буолбута, общественный корреспондент буолбута. Спорт туонатынан ааттанар ыаллыы сытар Чурапчыттан алтыа буолан кэлбиттэр. Кинилэр истэригэр Дьулуур спартакиадаҕа кыттыбыт, улахан түһүлгэлэр тыыннарын билбит дьон бааллар. Доруобунан хааччахтаах дьон олоххо дьулуурдаах буолан спортка эмиэ үрдээх көхтөөхтөр. Күрэхтэһии буолла да онно төһө кыалларынан бара сатыыбыт. Онно бараммыт оттон кыттан миэстэлэһэн үөрэн-көтөн мотивация буолан кэлэбит. Күрэхтэһии саастарынан арахсан түөрт бөлөҕүнэн барда. Эдэрдэргэ саамай оҕолоро ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Алиса Игнатьева бастаата. Кумирым бэйэм ийэм, ийэм курдук буолуохпун баҕарабын. Күрэхтэһиигэ былааным ол, ханнык күрэхтэһии баар, онно ньуун. Түмүккэ Таатта хамаандата кыайыылааҕынан таҕыста, Уус Алдан иккис, Чурапчы үһүс миэстэлэри ыллылар. Күрэхтэһээччилэр тэрийбит, сүүрбүт-көппүт дьоҥҥо Саргылаана Романова оҕолоругар сырдык киһи аатыгар истиҥ көрсүһүү иһин махталларын анаатылар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта.